Oh, di situ dah ya. Lai tahu ambo tu mah. Ndak baa doh, bialah ambo cek nanti ka lapangan. Ambo pamit dulu ka manyudahan etong-etong proyek lo mah. Proyek nan di dakek Baiturrahmah. Iyo, sadang dikelasian lo kini dulu gitu. Kan ambo pamit dulu dah ya. Ya, jadilah, kontak-kontak se nanti kalau baa di lapangan ya. Kalkulasian lah dulu, ambo menunggu kabar dari sinan. Nah. Ah, jadi dah. Ah, ambo pamit dulu dah ya. Jadi, jadi. Ndak minum ke dulu? Eh, jan lah, bisuak lah. Ayolah. Jadi, jadi, jadi. Kalau mode itu paretongan jo sinom ko lah mulai rumik nampak. Cubo dicari pamborong lain, boy. Ah, assalamualaikum. Ah, apa kabar? Waalaikumsalam, Da. Ya, Da. Sehat. Alhamdulillah, sehat. Ah, itu mah, Pak Yan. Ambo ado kaba elok ko, ah. Ya, ado proyek untuk penambahan lokal di Sekolah Tinggi Ekonomi Syariah Manawa Salwa yang di Sepuluh Koto. Ya, jadi ingin bekerja samo jo Pak Yan, wah. Oh, kalau jo ambo, insya Allah aman tu. Yo, kok lai aman, alhamdulillah. Nan ambo tanyoan bukan aman itu. Oh, bara presentasinyo tu ambo. Ya, karano proyek ko malalui ambo kini ko. Ah, mangkonyo ambo adoan ka Yendra kini. Ah, baa dek Yendra. Yo, baa paretongannyo, Pak? Ambo tu jatah ambo paralu lo ambo kan. Ah, cuman bara presennyo tu ambo, gitu ah. Karano malalui ambo ko proyek ko ya. Jadi tentu ambo ingin lo mandapek bagian, bara persen tu ambo. Eh, tong dulu, kalau itu jo ambo suara aman tu, Pak. Jan Pak rusuah lo lai. Etong se bisuak lo. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, itulah Pak Yan. Ah, nanti dihubungi baliak. Jadi, Pak, aman tu. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah.